Ya loko mi ta mi tlula matiko lawa hinkwawo mi ngo mi lava ku khoma mhaka ya kona ya nhlengeletano ya AIDS kwala tikweni ra mina mi lava ku ta vula ku ri Limpopo leyi hinkwayo na South Africa leyi hinkwayo AIDS ya kona ya wa kwala ka xikundzu mi phe mi rhwala madivuswa mi ku ku ta ta madivuswa hi mavhene ma ku ngondzongondlo ma suka kwele matshaveni ma kha ma boha hi ritshuri ma tiseriwa vanhu va mina wonge laha tikweni ra mina a ku na va kota ku sweka lava kotaka ku sweka hi va lava nkweli mi wu phela nawu walowo a swi ni khomi kahle ya no mi byela lava ka matibe na vona va twa ku xurha va ku leri tiko ra vona va nga ri kuma kwihi tiko reri tiko ra vakokwani leri va katsa no nyengeleta navusiku va ya dzima timhingu le ntshaveni le va ndle ku ta va ya na nhlekani va hemba va ku i tiko ra vona a va nga ri kumi lowa loyi ra yena wa vona lawa ni n'wi kumile kwenkhoto ni n'wi byela ku hambi yo dyondza ku tlula mubilighomu wa ka Nchavani a wu nga ni koti i tiko ra mina leri i ta tsutsuma i ni siya kwala. Lava va ANC a va ni tsona membership laha va ku a ni membara se ni yi ni ya jika kwele Cape Town a ni ri na president hi yexe Zuma a ni nyika khadi ra mina a va nga ha ni byeli nchumu lavawani a va hi fihlela fihlela se ni membara ku tlula vona ya ANC leyi va nga bemburiwa va yi kuma hi ri ka yona kwala tikweni lexi hi kha hi lwela leswinene vona va ta hi ku bvinyetela loyi mayekere a tirha no tanda ncinancina laha a ncinancina na vanhu va yena va ku va lava mati sweswi hi ma lava ka vona a va ha tshineli a va ha vonaki na switsanana la loko a ri yena na Manganyi na Ndola na Lolodwe se a va ha vulavuli a va ha vulavuli na switsanana va tshama ku monya xinkwa lexi va nga va nga fundisiwa ni va lava laha va ta ni hlamusela ku a ku mati i khale ni mi byela ku vavhenda va na xihlawuhlawu vo phela ta va ta nusa misava la tikweni ra mina ku komba ku va na xihlawuhlawu and loko va nusa vo nyengeleta kunene a va ti na la ka mina va ta vula ku va lava misava Lexa layiburari xa kona lexiwani lomu kun'wani ka tindhawu ta n'wina mi akile malayiburari a kula laha mi ta mi ta hakela xidumbana la mo twa ku laha hi nge swi koti ku hlaya. Mi tlhe mi thola lava vo va laha tihofisini ta kona vo twa ku ndhawu a ku na vanhu vo laha kaya laha va kotaka ku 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 hlaya swo kotiwa hi va lava kwele kule mi phe mi nyikana mintirho hi n'wina hi xin'wexe la tikweni ra mina la a swi nga tirhi laha ko fanele ku tirha va lava na vo va na ndlala. Va hi lava mali yo xava swakudya laha tikweni ra mina laha. Sweswi mi ri mina ni mi nyika rito ro khensa. Lavan'wana va amukela va amukela kwihi? Kwala tikweni ra mina. Mina ni ta hi ku khensa wenge a hi tiko ra mina swange mina va muluveli a hi swona leswiwani a swi hanyanga kahle hi mina ni fanele ni amukela ni byela ku ri laha ku na yini timbyana ti le kwihi mara mina ma ni lelisa ku amukela lava humaka kule swi ta swi famba la tikweni ra mina a hi yona mhaka leyi na siku na rin'we mi nga ha pfuki mi swi ngetile hi swona swi ndhaku i vutumbelelani hi byo vundundzwani bya nkoho byebyo byo hi tumbetela swilo mi tumbeta na mintirho vana va mina va dlawa hi ndlala va tiko ra mina la n'we mi kha mi pangelana lomu tihofisini mi phe mi nga tirhi nchumu a wu fi mthetho walowo ya no mi byela.